Tha sinn an seo còmhla ri Ronnie aig banais Thòmais agus Raonaid 'ic a' Phearsain. Tha an Strip the Willow dìreach a' crìochnachadh. Ronnie, innis dhuinn mu dheidhinn an dannsa. Seo agad Strip the Willow, eh? Dannsa luath, dannsa beòthail. Bhithinn a' smaointinn gun robh e caran tràth san oidhche airson dannsa mar seo a dhèanamh, ach bha mi toilichte leis an turnout. Bha 20 air an làr aig a' char a bu mhotha. Fìor dheagh oidhirp. Tha thu glè cheart, bha faisg air 60 dannsair air an làr, ach bha e gu math follaiseach gun lùghdaich na h-àireamhan teis-meadhan an dannsa. Dè do bheachd? Seo againn, chaill sinn buidheann de fhìor dheagh dhannsairean nuair a chuir iad na roilichean spèicean a-mach, ach sin mar a thachras, feumaidh tu dìreach cumail a' dol. Cuideachd, thathas ag ràdh gun deach tè a ghoirteachadh air an làr agus bha thu fhèin an sàs ann. Dè th' agad ri ràdh mu dheidhinn? Aye, feumaidh mi aideachadh. Dh'fhàs cùisean caran craicte aig amannan. Ò, tha mi dìreach a' cluinntinn gu bheil clip againn. Seo mar a thachair e. Auntie Sìne, tha mi duilich. Gnothaichean a' fàs caran riaslach, ach aig deireadh an latha, sin an dannsa cèilidh. Farpaiseach is chan eil iad daonnan bòidheach. Is dè a-nis ma-thà, Ronnie? Ò, math fhèin, Canadian Barn Dance. Thugainn, a Shìne!